Tonda ya tebe tinte tuko kwanira nene mono because they can get to get under investigations kegendrete ekero kegendrete kero gukirigiringa abarai baito bari barige bachorire tiga batige gwetania abantu baito otebe kanel linda mwana inche kero moko genda na inu muwate abamura baino ntuka ibado cyo twa clear your way bona ekero mwachire kurwani we moko korega mako ebuku moko mukiko bako ntebi tuachire kurwani eka seti toko twara kabako tumako kare kwenda tu event ngibo kwenda ko twara kabako we have to have something kwaro cho musigali oliege ntabwa tinte toko kwana mono utete contempt nkwane story too much on of which ntete tiko nyukwane that much musigali oliege rare ngega ali mutuga ali ne bunduki naroche kanete ne bunduki ekarare ngi ne bunduki inki mu expected yabona toko twara kolendera the bosses ba ekorman inki abona ta airlines dikotara naki tare bunduki igari gotara iganga yagwa kachingo bigagwa kanechingo binga good guns come along no nere garenge go defend nende ne ancheire to ekera kwa beira attacked you defend yourself that is why kwaro chobamo kwa beto kochimoto tindo chinga there's a way ndage kwanere kebenga naki egentonje monongo ndage kwanere abantu baito tigakoye gweri bogochikorwa ni mwana omino oyo mwana omino maminero otagete but ya yo okoete no buna chikura jiko era kwa oboliro mute diesi myochire era nande ka ko babube na bagotoka gakaranga so na kikindo chenga it is not going to be good gunism ya ichoire Chomuligeli kwa igure yo nera Judith gagonta binande chinga kichindo ikire nenchora mbuli ngaye nkikili kwaro chabugole tiesema mbia bona na nchina akubuliro mwanchu muligeli asebinte byansi twagenda teko batokoligerelia nemono engana mbegeta subosibwa gonelia ya ndindi nyoro nindoche buna mwenda teko tomachi SMS chino go challenge project iga screen yito elinyara kubango jisoma kulende namba ito studio gere 0788666663 elitunyara kubatoko kwana naye ho gwa kesi minidoche mwenda tegwaka nabo gwaka go chaga ige nyara ko batokoligeria torenga kitoko batoko genda busikulinde egarato bendete ko batoko yaligani uise kuligeria enkwani yechiburaburu Judith yaletire paka umurai green movement Mheshimiwa David Maraga nera nabeteka ku statement yesterday igoro yarengetio asama unchureli yari bente ko bagakorwa asensemo yege koski abanyanyimbo na nemo nakabaga gukwanera okomate y'umurai bwense na koira matuka 5 na 2 osokyo robote twakoete nyetogo soki jibwe ko manyene nindosoki tindo chingambo be Mr. Maraga kwanete he talked from the view yerichiko kero kuri Mr. Maraga maito no muntu umaite richiko na kero ko from the aserichiko o wenda ko tena richiko tigo morai bwense akwanere guni simwe yegendrete na akwanete the other day a clip onye kero na kwante the other day ka ko tebanga guni simwere but itwanyere rege ko gendra ko irana na bantaba very close nere wona kera ko na ko entertain are they flower girls or flower boys baye bakona ko mo represent gose igata gete goto tebinga ntobwa timweleke abana inchi igakoru abana inchi baire chukumu to their own hands nabana inchi bakonyera nka itoro chibunense yaito konye como tebia omoira 7 days ndo chimbo tigato report ya etu Maraga knows when rene Maraga kako koga kurwaga kuru report nagashagwa muinanga to tebia link kegendrete that means Minister of Interior of failed because ento atu abasigari nkoro cho musigari ya monasirete ekero musigari yo masirete igo security yakorek ya iranirense musigari yo saru etoroje ya iranirense it is very bad naruto nese amate ya enero nere naruto security kurno nese nkaya no monto umwana oito umugusi ko sauti mugirango oli sirete pone kero kurigereriga amate yaye oyo garu ete nyomba mwaye kogenda korenda ki korenda abana inji oiranire bonoki ne sanduki so that means Ministry of Interior egwenta ko restructure itself erinda totebingana ki what you fail etikatiga iga ngota identify tenga gunsi echimba mbarochi kumapema